Good morning, ladies and gentlemen. Welcome to 67th MMA Conference and to the Symposium concerning important endocrine problems in Myanmar. I'll be the chairperson today, and we have two speakers, Professor A. Aung and Dr. Chanyo Somye. Both of them have tried their best to make this symposium to be beneficial to all of you. So without much ado, I would like to introduce the first speaker, Professor A. Aung, who is a well-learned and well-known endocrinologist, currently a professor and head of the Department of Diabetes and Endocrine Department Unit of University of Medicine of Mandalay. She's also the president of Myanmar Society of Endocrinology and Metabolism, MSEM. So she will share her experience regarding adrenal disorder. So now may I invite Professor A. Aung. Professor A. Aung, please. Thank you so much, Mama, for your kind introduction. I would like to share my presentation. Okay. The adrenal disorders not as rare as you might think လို့အမည်ပေးထားပါတယ်။ပထမဆုံးကျွန်မ case presentation လေးတွေလုပ်ချင်ပါတယ်။ case 1 ကတော့ she is a 25-year-old lady from Mandalay. She is a university student admitted to Mandalay General Hospital on May 2020 because of the sudden onset of weakness of all four limbs. The weakness started in both lower limbs, both lower limbs, and then progressed to involve the upper limbs. No sensory symptoms, nor sphincter problems, and she has normal cognitive function. Motor power were 1.5 in both lower limbs and 4.5 in both upper limbs. Reduced tone and deep tendon reflexes are present in all four limbs. Plantar responses are flexor. Apart from blood pressure of 220/120 on both arms, no other abnormal physical signs. And because of the flaccid type of severe muscle weakness, serum electrolytes were measured. And as you expected, serum potassium level was low at 1.9 millimole per liter. Other renal function, urine RE, random blood sugar, thyroid function, magnesium, and normal. Chest X-ray revealed no abnormality. And this is the hypokalemia diagnostic tree. So to find out whether the loss is through the renal or GI, we have 10 urinary potassium, and it was 23.9 millimole per liter. So it indicates the renal loss with hypertension. And then we did a systemic inquiry with emphasis on medications, thyroid and renal problem history, any family history of similar events and dietary habits, and nothing was remarkable. We also checked target organ involvement symptoms, and there were none. And she denied any symptoms suggestive of pheochromocytoma. So regarding past medical history, at the age of 13 years, her blood pressure was found to be 140/90 by a pediatrician. Investigations, including renal function, were said to be normal, and she lost her follow-up. 2 years ago, she was admitted for drug overdose and diagnosed as major depressive disorder. At the time, her blood pressure was 200/100. She was prescribed antihypertensives as well as antidepressant. Further investigations, unfortunately, was not pursued because of the financial reason. And then she went to Bangkok for working. During her stay in Thailand, she attended a clinic which prescribed her with hydralazine, amiloride, and hydrochlorothiazide. And then she came back to Mandalay and then was admitted. And after correcting hypokalemia and treat blood pressure, she was discharged with a diagnosis of young hypertension with spontaneous hypokalemia. Let's go to case 2.
She's another young lady from uh, Mandalay, 22 years old, and she worked at University of Nursing. She was admitted to Malay General Hospital in the middle of the night on August 2019 because of the undue weakness affecting all four limbs without unusual physical exertion. And her pattern of weakness is same as previous one, and her blood pressure was 170 over 100. Her BMI is 21.2, no other signs, and serum electrolytes were measured. And this case also found to have hypokalemia with urinary potassium level of 40 millimole per 24 hours. And regarding her past medical history, she is another hypertensive diagnosed 1 year ago. She was regularly seen by her GP, and she adhered to the prescribed medication of amlodipine and atenolol, but her blood pressure was not very well controlled and hang around at 150 over 100. And her systemic inquiry does not reveal any remarkable uh, features. And so she is another case of young hypertension with spontaneous hypokalemia. And the third case, she's from Medaya, and she is a mother of child or one child, 30 years old lady. And she was admitted in June of 2017 with the weakness of all four limbs, as well as the neck extensors. Because of the profound weakness, she couldn't walk and even she couldn't hold her head in the upright position. And her pattern of illness, the weakness is the same, motor weakness, and because of this severe weakness, she consulted a couple of specialists, and the underlying cause of her weakness was found to be severe hypokalemia, for which she was admitted for at least 5 times in 2017. You can see the potassium level of this patient throughout the year 2017. And her renal function and other parameters are normal: 24-hour urinary potassium 40 millimole per 24 hours. And what about her past medical history? She was found to have hypertension in the first trimester of her pregnancy at the age of 21 years. It was 9 years ago. And according to her, her blood pressure is still high even after delivery of her baby. And the blood pressure ranged between 140 to 170, 85 to 90. And her, as far as she remembers, the highest blood pressure was 190 over 100. And she took indigenous medicine and sometimes took amlodipine 5 milligram from her further uh, prescription. And at the time of admission, her blood pressure was 140 over 100 and BMI was 30.7. So she is another case of young hypertension with spontaneous hypokalemia. This time, she is also another young lady from Aung, and she went to a private clinic in Pie because of the weakness in both lower limbs of 1 week duration. At the time, her blood pressure was more than 200. And then she went to Yangon to consult a physician. And then her potassium level was found to be low in addition to hypertension. And after taking antihypertensive medications, blood pressure settled gradually, but still hang around at the level of 150 over 110. And this is how potassium level and urinary potassium was 37 millimole per 24 hours. So another case of young hypertension with spontaneous hypokalemia. And this time, the patient is a male headmaster from Singhu Township, 52-year-old man. She was admitted to our hospital in May 2016 because of the all full limb weakness for 3 days. The pattern of weakness is the motor weakness, and his blood pressure on admission was 130 over 80 and body weight was 89 kg. And serum electrolytes were measured. He is also a case of hypokalemia, but at the time he does not have hypertension. His urinary potassium was 43.7 millimole over 24 hours. Apart from mild LVH, no other, but his creatinine level
142 micromole per liter with EGFR of 48.6 ml per minute. So he was already in CKD stage 3A. And at the time, his potassium was 2.4, 2.7. So at that stage, the diagnosis was hypokalemic paralysis. And he was discharged with potassium supplement. And at follow-up, his potassium is still low and aldactone was added. And a few weeks later, potassium level became 3.5. And then he went back to his down. And then he lost follow-up and and unfortunately he did not adhere to the prescribed drugs. He experienced 2 episodes of weakness over 2 years, but he is a clever guy, so he took potassium supplement himself and he recovered from the weakness. And 3 months after discharge from Manly General Hospital, he developed hypertension and diabetes, and his GP prescribed him perindopril 5 milligram OD and metformin 500 milligram BD. And he never failed to take these medications since then. And then he was admitted at MGH again in 2018 August because of the limb weakness. At the time, his potassium was 1.8 millimole per liter. Some creatinine level improved in compared to the first admission. And, and after repleting potassium, and he was discharged with slow K2QID. And at follow-up, despite taking slow K2QID, his potassium is still low at 2.3, very profound hypokalemia. So potassium supplement was raised to 3 QID then. And so he is, after all, a case of spontaneous hypokalemia with hypertension and diabetes. So let's go to case 6. This guy is from Qatar and is only 27-year-old, but he was found to have hypertension since 24 years of age. And his highest blood pressure was 190 over 100. And he took amlodipine 5 milligram OD, but not on regular basis. And in addition to this, he has had repeated attacks of weakness of the arms and legs within 3 months. And that's why he was hospitalized for 2 times to get intravenous infusions, but his symptoms were not relieved, and so he came to Mandalay. And at the time of arrival, his blood pressure was 170 over 100. Other examinations were normal. And this is his potassium level 2.1, 2.7. So 24-hour urinary potassium was high at 76 millimole per day. So after all, he is another case of young hypertension with spontaneous hypokalemia. So in last case, 43 years old man is from Moyamune, and at the age of 23 years, he felt dizzy, and so he visited a clinic and then found to have blood pressure of 200 over 100, but he did not seek proper medical advice. And he used some traditional medicine and sometimes attended clinic. At the age of 38 years, he suffered left-sided weakness and so attended at Moyo Hospital. And then he came to Mandalay to consult a physician and he was prescribed 3 antihypertensives, but he did not take those on regular basis. And in 2020, he developed second time stroke affecting the left side of the body. And so he came to Manly General Hospital. At the arrival of the Manly General Hospital, baseline investigations were done. He did have potassium level of 3.4 with creatinine 1.5 micromole per liter. And EC echo revealed left ventricular hypertrophy, grade 1 LV diastolic dysfunction. And he is a case of young hypertension, which started to have 23 years of age with spontaneous hypokalemia. So reviewing all these cases, they are not very old, uh, 22, 23, and the eldest one is only 52. They all have spontaneous hyperkalemia and hypokalemia and hypertension. So I think you all have a pretty good idea of the underlying cause. It could be primary aldosteronism.
primary aldosteronism ဆိုတာကျွန်မဒီနေ့ပြောချင်နေတဲ့အကြောင်းအရာပါပဲ။ဘာကြောင့်ဖြစ်တာလဲဆိုတော့ဒီ adrenal gland ရဲ့ zona glomerulosa ကနေပြီးတော့ aldosterone တွေ inappropriately ထုတ်လို့ဖြစ်တာပေါ့နော်။အဲ့တော့ဒီ PA လို့ပဲပြောပြရစီ primary aldosteronism မှာ hallmark 3ခုရှိတယ် hypertension aldosterone များတာ renin suppressed ဖြစ်နေတာအဲ့တော့ဘာလို့ဒီအကြောင်းကိုဒီနေ့လိုကြီးကျယ်တဲ့ပွဲကြီး MMA virtual conference မှာပြောရတာလဲဆိုတော့ PA is common and frequently overlooked and it is curable for common ဖြစ်တယ်လို့ဘာလို့ပြောရလဲကျမတို့ part 2လောက်တုန်းကဆိုရင် PA ဆိုတာ rare cause လို့ပဲသိခဲ့တယ်ဒါမှလည်းအခု currently prevalence estimate တွေအရ hypertension ရှိတဲ့ population အကုန်လုံးပေါ့နော် all patient ရဲ့5 to 10% ဆိုတာနေတာမဟုတ်ဘူးเนาะကျမတို့ဆရာတို့ဆရာမတို့ရဲ့ဆေးကမ်းမှာနေ့တိုင်း hypertension မရှိတဲ့လူနာမပါတဲ့လူနာရှိမှာမဟုတ်ဘူးเนาะအရန်ပေါ်တဲ့ condition တစ်ခုရဲ့5 to 10% ဆိုတာ you can imagine treatment resistant hypertension များဖြစ်သွားရင်တော့20% လောက်တောင်ရှိတယ်နော် severe case ဖြစ်ရင်ပိုများတယ်160 100အထက်ဆိုခဲ့လို့ရှိရင်12% လောက်တောင်ရှိရဆိုဆရာတို့ဆရာမတို့ရဲ့ hypertension လူနာတွေကဘယ်လောက်များ PA ရှိနေမလဲဆိုတာစဉ်းစားလို့ရတယ်အဲ့တော့ဒါ common ဖြစ်တယ်လို့ပြောချင်ပါတယ်နောက်တစ်ခုကခဏ overlook ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဒီ case တွေကိုကြည့်လိုက်ပါနော်နှစ်ချီပြီးကြာမှကိုသိရတာနော် hypertension ရဲ့ complications တွေကိုခန်းစားပြီးမှတွေ့ရတာဒါဘာကြောင့်လဲဘာကြောင့်ကျမတို့လွတ်ကြတယ်လဲဆိုတော့ကျမတို့က hypokalemia ရှိတဲ့ case ကိုမှနော်ဒီ PA ကိုရှာရမယ်လို့ထင်ထားတယ် it is wrong ပါဘာလို့လဲဆိုတော့ PA အများစု80% 80%ဟာ normokalemia ဖြစ်တယ်ကျမအခုပြသွားတဲ့ case တွေက hypokalemia ရှိတယ်ဆိုတာ30% of the PA မှာပဲ hypokalemia ရှိတာဆိုတော့ hypokalemia ရှိမှ PA ရှိတယ်လို့ရှာရမယ့် concept ကပြောင်းပြန်လှန်ပြရပါမယ်နောက်တစ်ခုကကျမတို့ကငယ်ငယ်တုန်းကစေးကြောင်းမှာသင်ခဲ့တာ PA ဆိုတာရှားတယ်နောက် diagnosis ကလည်းရှုပ်ထွေးတယ်ပေါ့နော်ဒီယောဂါကိုစမ်းသပ်တော့မယ်ဆိုရင်ကျမတို့ကဆေးတွေကိုဖြတ်ပြရမယ်လို့เนาะအဲ့ဒါမျိုးတွေရှုပ်ထွေးတယ်ထင်တော့ကျမတို့ရဲ့ diagnostic algorithm တွေကိုလည်း simplify လုပ်ရပါမယ်နောက်တစ်ခုကဘာထူးလဲကွာ PA ဆိုတာလဲနောက်ဆုံးတော့သွေးတိုးတာပဲငါတို့သွေးတိုးတာကိုကုလိုက်ရင်ရောမပြီးဘူးလားပေါ့ဆိုတော့မပြီးပါဘူးဘာလို့လဲဆိုတော့ PA ကရိုး essential hypertension နဲ့မတူပါဘူးသူမှာ higher risk for cardiovascular morbidity and nephrotoxicity ရှိတယ်အဲ့ဒါကို specific aldosterone toxicity လို့ခေါ်ပါတယ်เนาะအဲ့ဒါကြောင့်မလို့ဒီ meta analysis လုပ်ထားတဲ့အခါကျတော့သူက PA ရှိတဲ့လူတွေနဲ့ရိုး essential hypertension ရှိတဲ့လူတွေကိုရှင်လိုက်လို့ရှိရင် PA ရှိတဲ့လူတွေမှာ stroke ဖြစ်နိုင်တဲ့ odds ratio အထူးသဖြင့် atrial fibrillation ရနိုင်တဲ့ odds ratio coronary artery disease ရနိုင်တာ heart failure ရနိုင်တာတွေကပိုများတာကိုတွေ့ရတယ် diabetes နဲ့ metabolic syndrome တွေလည်းပိုများတာကိုတွေ့နိုင်ပါတယ်เนาะဘာလို့ဖြစ်တာလဲဆိုတော့ဒီ pathogenesis အရာဆိုရင် aldosterone ကများတယ်သူပြင် salt intake တွေလည်းများတယ်ပေါ့နော်ကျမတို့ဗမာတွေကငံနေစားကြတာပေါ့ကျမတို့ပိုသတိပြုမိတယ်နဲ့အဲ့လိုလူတွေမှာဒီ aldosterone ရဲ့ဒီ effect အရာเนาะ salt and water retention တွေများ preload တွေများပြီးတော့ LVH ရမယ် fibrosis ရမယ် LA dilatation ရပြီးတော့ they are very prone to have atrial fibrillation အဲ့ဒါအပြင် endothelial dysfunction ရတယ် arterial stiffening တွေရတယ်เนาะ left ventricles ကြီးကပိုပြီး stiff ဖြစ်လာပြီးတော့နောက် myocardial oxygen demand တွေလည်းများတယ်ဆိုတော့နောက်ဆုံး they end up with myocardial infarction and heart failure ဒါကြောင့်မို့လို့ကျမတို့ဒီ PA ကိုစိုးရှာပြီးတော့စိုးကုပေးရပါမယ်အဲ့တော့ဘလူတွေမှာရှာတင်တယ်လေပေါ့နော်ဒါကတော့ endocrine society ရဲ့ guideline အရာကျမတို့ကနော်ဒီ3ခါတိုင်းလို့မှpressure ဒီ150 100အောက်ရောက်မလာဘူးပေါ့နော် persistently more than 150 over 100ဖြစ်နေတယ်နောက် resistant hypertension ရှိရပေါ့နော် resistant hypertension ရှိရလို့ဘယ်ခါမှသတ်မှတ်လဲဆိုရင်လူတစ်ယောက်က 3 conventional antihypertensives including diuretics တောက်လို့မှ blood pressure 140/90အထက်မှာပဲရှိနေတယ်ဆိုရင် resistant hypertension လို့သတ်မှတ်တယ်နောက်လူတစ်ယောက်ကဒီantihypertensive 4ခုတည်းအထက်တောင်မှ blood pressure ဒီထိန်းလို့ရတယ်။နောက်ကျွန်မအခုတင်ပြခဲ့တဲ့ case တွေလို့ spontaneous hypokalemia အပြင် diuretic induced hypokalemia လည်း
ရတယ် hypertension လည်းရှိတယ်ပေါ့နော် adrenal incidental case တွေ sleep apnea ရတဲ့လူတွေ family history of hypertension and stroke before the age of 40 ရှိတဲ့လူတွေ first degree relatives ထဲမှာ PA ရှိတဲ့လူတွေကိုကျမတို့ screen လုပ်သင့်တယ်အဲ့ဒါအပြင်ဒီ unexplained atrial fibrillation ရှိတယ်နောက်တချို့တွေလည်းမြင်ဘူးမှာပါ blood pressure level ကတိတ်တက်တာမဟုတ်ဘူးဒါမှမဟုတ်သူ့မှာ end organ damage တွေကရနေပြီเนาะ pressure လည်းတိတ်ရှိရမဟုတ်ဘဲနဲ့ LV ကကြီးလိုက်တာပေါ့เนาะ CKD လည်းရနေပြီဒါမျိုး inappropriate to the level of blood pressure ရှိရဆိုခဲ့လို့ရှင်တော့ PA ကို screen လုပ်သင့်တယ်ဒီ2019 Journal of Internal Medicine မှာရေးထားတဲ့ review ထဲမှာ William Young ကပါရေးလဲဆိုရင်all patients with hypertension should be tested for PA at least once in their life ဆိုတက်တက်မှာတစ်ခါတော့ PA ကိုစစ်တင်ပါတယ်လို့တောင်ပြောပါတယ်เนาะအဲ့ဘယ်လိုစစ်တင်လဲဆိုရင်ကျမတို့ကပထမဆုံးသူက3ဆင့်ရှိရယ် case detection test တွေလုပ်ရပါမယ် case detection test လုပ်ဖို့ဆိုရင်လူနာကို plasma aldosterone concentration တိုင်းမယ် plasma renin activity တိုင်းမယ် plasma aldosterone concentration တွေများနေတယ်2 picomole per liter or 10 nanogram per deciliter ရဲ့ကျော်ရယ် plus plasma renin activity ကျနေရယ် less than 1 nanogram per ml per hour ဖြစ်တယ်ဆိုရင်သူတို့ကို case detection test positive ဖြစ်တယ်လို့ယူဆပြီးတော့ confirmatory testing ဆက်လုပ်ရပါမယ်အဲ့တော့ကျမတို့ case တွေကိုကျမတို့စစ်လိုက်တယ်เนาะစောစောက case 1က plasma aldosterone concentration 900ရှိတယ် case 2က928 case 3က960 case 7က625ဒါတွေက picomole per liter နဲ့ထွက်တာပေါ့နော်456ကတော့သူတို့က nanogram per deciliter နဲ့ထွက်ထားတဲ့ center ကိုကျွန်တော်တို့ပို့တာပေါ့နော်ဒါကတော့ 40.6 20.7.2 15.2 PRA level ကိုကြည့်ရင်အားလုံးက less than 1ရှိတယ်အဲ့တော့စောစောကcase detection rule အရဆိုခဲ့လို့ရှိရင်သူတို့အားလုံးဒီဒါ positive ဖြစ်တာပေါ့နော်ဒီ277နဲ့လည်းအများကြီးกว่าအများကြီးများတယ် PR တွေကလည်းအားလုံးမှာကျနေဆိုတော့ case detection test positive ဖြစ်တယ် case detection test positive ဖြစ်ရုံနဲ့တော့ကျမတို့ကဒါ PA diagnostic ဖြစ်ပါပြီလို့ပြောလို့မရဘူးเนาะဘာလို့လဲဆိုတော့တခြားအခြေအနေတွေလည်းရှိတတ်သေးတဲ့အခါကျတော့ကျမတို့ဒီ PA ပါဆိုတာကို inappropriate aldosterone secretion ရှိပါတယ်ဆိုတာကို demonstrate လုပ်ပြီးမှ confirm လုပ်လို့ရမယ်ဒါမဲ့လို့ one exception တော့ရှိတယ် exception ဆိုတာနေရာတိုင်းမှာတော့ရှိတာပဲအဲ့တော့ one exception ကဘာလဲဆိုတော့ one exception ကဘာလဲဆိုတော့ hypertension ရှိတဲ့လူတယောက်မှာတဲ့ spontaneous hypokalemia ရှိတယ် plus သူ့ရဲ့ BAC ကလည်းစောစောက277မဟုတ်ဘူးနှစ်ဆ955တဲ့ကိုကြော်တယ် PRA ကတော့ less than 1 nanogram per ml per hour ရှိတယ်ဆိုခဲ့လို့ရှိရင်ဒါမျိုးတွေကြတော့တဲ့ diagnostic of PA လို့သတ်မှတ်မိတယ်အဲ့လိုလူတွေမှာကျမတို့က confirmation လုပ်စရာမလိုဘူး confirmation လုပ်စရာကိုမလိုအောင်ဒီအချက်တွေကပြည့်စုံနေတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျမတို့ case တွေကိုပြန်ပြီးဆွဲကြည့်အောင်ဆွဲကြည့်ရင်သူတို့အားလုံးမှာ spontaneous hypokalemia ရှိတယ် hypertension ရှိတယ် PAC ကလည်းသူ့ရဲ့သတ်မှတ်ချက်955ပေါ့နော်955တဲ့အကုန်ကျော်တယ်ဒီနံပါတ်2 case လေးပဲ928နဲ့ကပ်ပြီးတော့955တဲ့နည်းနည်းလေးလိုတယ်ပေါ့နော် nanogram per deciliter ကြတော့လေ20နဲ့သတ်မှတ်တယ်ဆိုရင်သူတို့ကတော်တော်ကြီးกว่าတယ်နံပါတ်6တခုပဲ15ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ကျမတို့ ARR ဆိုတာကြည့်ကြည့်အောင် ARR ဆိုတာကြတော့သူ aldosterone နဲ့ renin ကို ratio ချထားတာပေါ့နော်ဒီ case 1နဲ့ case 7ကိုတော့ ARR တွက်ပေးထားတယ်เนาะ case 5ကလည်းတွက်ပေးထားတယ်ကျန်တဲ့ဟာကြတော့သူက value out of detection ဆိုတွက်မပေးဘူးအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့ရတယ် literature တွေလိုက်ကြည့်မယ်ဆိုရင်အရင်ကတော့ ARR ကိုတော်တော်ပြောတယ်ဒါပေမဲ့ ARR လို့ arrhythmic ပေါ့နော်တင်ချာလို့တွက်ပြီးတော့ဒီယောဂါကို diagnose လုပ်လာတယ်ဆိုတာနည်းနည်းတော့ tricky ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ခုနောက်ပိုင်းမှာကျွန်တော်တို့ကဒီ ratio နဲ့စာခဲ့လို့ရှိရင် absolute value of the plasma aldosterone concentration နဲ့ plasma renin activity ကိုပို့ပြီးတော့မှအပြုလာတယ်ပေါ့နော်ဒါမှမဟုတ် ARR ကိုပြောထားတာတွေလည်းရှိပါတယ်ဒီ ARR နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ပြောထားတဲ့ဟာကတော့ပါလဲဆိုတော့ဒီ20ကျော်ရင် ARR 20ကျော်ခဲ့လို့ရှိရင် PA ကို suspicious ဖြစ်တဲ့နဲ့30ကျော်ရင်တော့ဒါ diagnostic ဖြစ်တယ်လို့ဆင်ထားတယ် ARR more than 50ဆိုခဲ့လို့ရှိရင်တော့ virtually diagnostic of PA ဆိုတော့စောစောက case number 5လေးသူ့ရဲ့ ARR 65ရှိရတဲ့အတွက်ကျွန်တော်တို့က PA ကို diagnostic ဖြစ်တယ်လို့သတ်မှတ်လိုက်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဒီ case ခုလုံးကကျွန်တော် confirmatory test မသွားတော့ဘဲနဲ့ it is diagnostic for PA လို့ပဲသတ်မှတ်လိုက်တယ်ဆိုတော့အဲ့တော့ confirmatory test ဒီ case တွေမှာတော့ကျွန်တော်တို့မသွားခဲ့ဘူးပေါ့နော်သွားမယ်ဆိုရင်ဘာတွေရှိလဲ oral sodium loading test ရှိရယ် IV saline infusion test ရှိရယ် fluoride
cortisone suppression test ရှိရယ် captopril stimulation test ရှိတယ်အဲ့တော့ confirmation လုပ်ပြီးကျွန်တော်တို့နောက်တစ်ဆင့်ရပါလဲဆို subtyping လုပ်ရတယ်နော် PA ရဲ့ diagnosis က3ဆင့်ပဲပါတယ် case detection ရယ်နောက်တစ်ခုကဆိုတော့ confirmation ရယ် subtyping ရယ် subtyping ကြတော့လွယ်လွယ်ကူကူမှတ်ချင်တယ်ဆိုရင် unilateral bilateral familial ဆိုပြီးရှိတယ်အဲ့တော့ unilateral ကဘာတွေပါလဲဆိုတော့တစ်ဖက်ထဲမှာပဲ aldosterone producing adenoma APA ဆိုတာရှိတယ်သူက30%ပဲရှိအများစုက bilateral idiopathic hyperplasia BAH လို့လည်းခေါ်တယ် bilateral adrenal hyperplasia 60% ရှိတယ်ဒါ PA population ကြီးတစ်ခုလုံးကိုကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင်အများစုက bilateral ဒီအများစု60% unilateral 30%ပဲရှိဆိုတော့နောက်တစ်မျိုးပြန်ခွဲခြင်းရင် PA ကိုနှစ်မျိုးခွဲလို့ရတယ် surgically curable နဲ့ surgically not curable surgically curable ဖြစ်တာကတော့ unilateral ပေါ့နော် unit တစ်ဖက်ထဲမှာပဲရှိအလုံးကိုဖြတ်ထုတ်လိုက်တယ်ဆိုရင် curable ဖြစ်သွားတာပေါ့ bilateral ကြတော့ကျမတို့ကနှစ်ဖက်လုံးဖြတ်ထုတ်ဖို့မသင့်တော့ဘူးဆိုတော့ကျမတို့ medical အနေနဲ့ပဲ treat လုပ်တယ်အဲ့လိုလဲခွဲလို့ရတယ်ဆိုတော့ subtyping လုပ်ဖို့အကောင်းဆုံးကဘာလဲဆိုတော့ adrenal CT ပဲ adrenal CT လုပ်လိုက်ကြပြီး unilateral လား bilateral လားကွဲသွားနော်အဲ့တော့ unilateral bilateral ကွဲလို့ပြီးတော့ဒီ unilateral lesion တွေ့လို့လူနာကခွဲကျင်သလားပေါ့နော်ခွဲကျင်တယ်ဆိုကြလို့ရှိရင်ကျမတို့ကပိုပြီး accurate ဖြစ်တဲ့ subtyping ကို adrenal vein sampling AVS လုပ်တယ် AVS လုပ်ပြီးတော့ lateralize လုပ်လို့ရတယ်ဆိုရင်ခွဲတယ် lateralize လုပ်လို့မရရင်မခွဲဘဲနဲ့ medical therapy ကိုပေးတယ်ပေါ့ဆိုတော့ဒါကတော့ AVS လုပ်ပုံလုပ်နည်းပေါ့ဆိုတော့ကျမတို့ case တွေကိုကျမတို့ adrenal CT သွားလိုက်တော့အားလုံးမှာဘာတွေ့လဲဆိုတော့ unilateral adrenal adenoma တွေ့တယ် size လေးတွေကိုကြည့်ပါဦးသိပ်မကြီးဘူး more than 1 cm less than 2 cm အတွင်းမှာရှိတယ်เนาะဒီ contralateral adrenal gland ကလည်း normal ဆိုတာပြောထားတယ်ဆိုတော့ကျမတို့ကဒီ case တွေကိုမေ့ကြည့်တယ်เนาะ surgery လုပ်ချင်သလားမလုပ်ချင်ဘူးလားဆိုတော့အဲ့ထဲက9ယောက်က surgery လုပ်ချင်တယ်2ယောက်ကတော့မလုပ်ဖြစ်ဘူးဆိုတော့ကျမတို့ကဒီ adrenal vein တကယ်တော့ခွဲမယ်ဆိုရင်တော့ adrenal vein sampling ကလုပ်ကိုလုပ်တဲ့ဒါမှတော့တခြား lateralize လုပ်လို့ရမှာเนาะ adrenal ဒီ PA မှာ tricky point အများကြီးရှိတယ်ဆိုတော့တကယ်တခြားချင်းရင်တော့ AVS လုပ်ရဒါမှမဟုတ် AVS ကိုလည်းကျွန်တော်တို့ skip လုပ်လို့ရတဲ့အခြေအနေလေးတွေရှိတယ်လူတစ်ယောက်က35နှစ်အောက်ငယ်တဲ့လူဆိုရင်သူ့မှာ marked PA ရှိရင်ပေါ့နော် PA marked ဖြစ်တယ်ဆိုတာဘာနဲ့ပြောလဲဆိုတော့ spontaneous hypokalemia ရတယ် PAC level က832 picomolar per liter ရဲ့ကျော်တယ် unilateral adrenal macroadenoma ပေါ့နော် it means more than 1 cm ရှိတယ် normal contralateral adrenal gland ရှိတယ်ဆိုခဲ့လို့ရှင်တော့အဲ့လိုလူနာတွေက surgery လုပ်ချင်တယ်ဆိုခဲ့လို့ရှိရင်ဒီ adrenal vein sampling ကို skip လုပ်လို့ရပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီခါကျတော့ကျမတို့ကလည်းလူနာအများစုကအသက်ငယ်တဲ့ခါကျတော့ကျမတို့ဒီမှာလည်းလောလောဆယ်အထိတော့ adrenal vein sampling ကမရသေးဘူးမရတော့သူတို့ရဲ့သဘောတူညီချက်နဲ့ပဲကျမတို့ case တွေကိုကျမတို့မလုပ်လိုက်လဲဆိုတော့ laparoscopic transperitoneal adrenalectomy လုပ်ခဲ့တယ်သူတို့ operation လုပ်တဲ့ date တွေပေါ့နော်ဒီလာဦးကတော့2018မှာခွဲလိုက်တာပေါ့နော် case နဲ့9ခုကကျွန်တော်ခွဲလိုက်တယ်ခွဲပြီးတော့ biopsy ပို့လိုက်တဲ့အခါကျတော့အားလုံးဒီ case တွေကို cross section ဖြတ်လိုက်တယ်ဆိုရင်သူက golden yellow color လေးတွေရှိရယ်เนาะဒါမန်လေးမှာလောက်ထားတာဆိုတော့ဒီ tissue biopsy လုပ်တဲ့အခါကျတော့လေ they are highly consistent with adrenal adenoma ဖြစ်တာတွေ့တယ်အဲ့တော့ outcomes ခွဲပြီးတော့ဘယ်လိုတွေလာလဲဆိုတော့ဒါက pre op တုန်းကတောက်ရတယ် antihypertensive တွေနည်းတဲ့ dose မဟုတ်ဘူးเนาะဒီကလေးလေးဆိုခဲ့လို့ရှိရင်သူက4မျိုးတောင်တောက်ရတာခွဲပြီးတော့ pressure တွေကအကုန်လုံးကောင်းတယ်ဒီနောက်ဆုံးတစ်ယောက်ကတော့သူ prep ကြီးက4လရှိနေပြီပေါ့နော်4လရှိနေတော့4လရှိနေတော့ကျွန်တော်တဖြည်းဖြည်းလျှော့လာတာ losartan 25နဲ့တော့ထိန်းလို့ရနေပြီတစ်ယောက်မှတော့ hypokalemia ပြန်မရဘူးဆိုတော့သူတို့က clinical success တော့ရတယ်လို့ပြောချင်ပါတယ်ဒီနှစ်ယောက်ကတော့အခုထိတော့မခွဲကြသေးဘူးเนาะဒီပုံရဲ့ဒီ number case 5ရဲ့ဆိုတော့အကယ်မခွဲတဲ့ရောဘယ်လိုလုပ်မလဲပေါ့နော်မခွဲတဲ့လူတွေကြတော့ကျမတို့က medical treatment ပေးမှာပေါ့ medical treatment ဘာပေးမလဲ mineralocorticoid receptor antagonist တွေကိုပေးပါမယ်ဆိုတော့ကျမအခုပြတဲ့ case တွေတကယ်တမ်းတော့ it is the tip of the iceberg ပါကျမတို့မှာမသိသေးတဲ့မတွေ့သေးတဲ့မရှားသေးတဲ့ PA တွေအများကြီးရှိနေမယ်အဲ့တော့ conclusion အနေနဲ့ပြောချင်တာကတော့ PA ဆိုတာကို all hypertensive patients မှာ you should suspect အဲ့တော့ unilateral cause ကတွေ့ခဲ့လို့ရှိရင်တော့ we can cure the hypertension and သူရဲ့
consequences တွေကိုရှောင်လွှဲနိုင်တယ်။ Now အဲ့ဒီမှာကျမတို့သိပါတယ် there are two obstacles အဓိက နံပါတ်1ကတော့ financial hardship နော်ကိုစီကြည့်ရယ်နောက်တစ်ခုကကျွန်တော်တို့ diagnostic workup လုပ်ချင်တဲ့အခါကျရင် AVS လုပ်လို့မရတာဒီ bottleneck ဖြစ်လာနိုင်တယ်ဒါမဲ့လို့ if there is a will there is a way ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့စူးစမ်းရင်ရမှာပါအကယ်၍ကျွန်တော်တို့ဒီလို sub type မလုပ်နိုင်ဘူး surgery မလုပ်နိုင်ဘူးဆိုရင်တောင်မှကိုလူနာမှာ PA ရှိတယ်ဆိုတာသိခဲ့တယ်ဆိုခဲ့လို့ရှိရင်ပို့ပြီးတော့ targeted ဖြစ်တဲ့ medical therapy ကိုရွေးနိုင်တယ်ဆိုရင် we can prevent cardiovascular complications ပါလို့ပြောရင်းနဲ့ဒီကုန်းချုပ်ပါတယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်ရှင် Okay, ma. Thank you very much, Dr. A. Yang, for your very short and comprehensive message regarding primary aldosterone, one of the adrenal problem, and which should be aware of by all the clinicians. And so, as the time is running short, may I call upon the second speaker? She is Dr. Chanyu Somye. She's going to talk about the thyroid nodule problem. She's a very active young endocrinologist who have achieved many qualifications, including high qualification for the endocrinology. And also she has many experience of international experience training as an observership in Singapore, United States, and UK. So ladies and gentlemen, please enjoy your interesting talk given by Dr. Chanyu Somye. Dr. Chanyu Somye, please. Thank you, Uma. Thank you for your kind introduction. Today, the symposium a clinical pass in thyroid nodule, how to approach from the endocrinology perspective of Jodha. The case solution, 32 years old lady, to our notice the lump in the neck thyroid nodule. Or 3 months duration, directly go for surgery. The surgical complications. The population thyroid nodule lifetime risk of developing probable nodules 5 to 10% of the population in my shade. Any nodules here only 7 to 15% of gada malignancy. That's how thyroid nodule it is not equivalent to the thyroid cancer. That's what the thyroid nodule say about the chinine. Colic see down chinine, abnormal overgrowth or now thyroid cystic common chite. The Kalima, Riddle's thyroiditis, Hashimoto's thyroiditis tiale, nodules lupus and urine present looked at. Hypertension in toxic adenomari chinima. Now iodine deficiency area in my solution of multinodular goiters, but no, I did mama thyroid cancer die only 7 to 15% machine. That's what thyroid noduria below lurima popi tripiale, usually a woman. Now elderly, now radiation therapy, paper lurima, thyroid nodule putriale. Now iodine deficiency area. Daron noduba, or thyroid cancer, pema putriale solution, attack near lure and at the yangia lure, also nakuma drea nine. Now patient with a history or head and neck radiation, paper lure. Especially childhood now family history of thyroid cancer may sective thyroid cancer that's what tomorrow the patient you history taking in below approach risk factor for thyroid malignancy history the young medullary thyroid cancer the cheek joint and plastic Now, symptom dysphagia, dysphonia, Sheila, radiation therapy, family history, thyroid cancer, Sheila. At the Chile Lurima, painless rapid extension of the painless thyroid mass solution, malignancy, sequare. Palpable chitten nujuri, palpable chitten nujuri, malignancy risk, attudubabe. Salomima malignancy mahoku, the Kali ultrasound, yellow incidentally to the thyroid nodule malignancy risk shiva. Or to patiently immediately like a catar to a mima, thyroid surgery or look but unless we reason of the charm no, or to a nodule or painless enlargement. Nodule to cool baby solution, actually follow the lower nine condition in Sheila's or suslopo lure, Ubama stridane la lymphadenopathy Sheila.
သူ့မှာ hoarseness တွေ change in voice ရှိလားပေါ့တခါလေးမှာမေးလိုက်ရင်ဒီ nodule က rapidly expanding within a few weeks ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒါ NDA ရှိပါတယ် now pack ပေါ့ FTG pack ကိုတခြား reason နဲ့ရိုက်လိုက်တယ်ဒါပေမဲ့ thyroid မှာသွားပြီးတော့ AFib ဖြစ်တဲ့ lesion တွေ့လို့ရှိရင်ဒီလို FTG active ဖြစ်တဲ့ lesion တွေက malignancy ဖြစ်နိုင်ပါတယ်အဲ့တော့ကျမတို့ရဲ့ patient မှာတော့ဒီ history လေးမေးကြည့်တာဘာမှမရှိဘူးပေါ့နော်ဟုတ်ပြီဒါဆိုရင်တော့ဆက်ပြီးတော့စမ်းမယ်ပေါ့ examination လုပ်ကြည့်တဲ့အခါမှာ malignancy ကိုတွေ့နိုင်တဲ့ examination focus လုပ်ရမယ်အဓိကအဖြစ် thyroid nodule က fix ဖြစ်နေတယ် immobile ဖြစ်နေရဆိုရင်တော့ malignant ဖြစ်တတ်တယ် now presence of the cervical lymph adenopathy ပေါ့အဲ့တော့သူ့မှာ lymph node တွေရှိနေလား multinodular criteria လည်းတစ်လုံးနဲ့ရှိတဲ့ single nodule လိုပဲ malignancy risk ကအတူတူပါပဲ multinodular ကနေ malignancy ဖြစ်နိုင်တဲ့ risk က 1 to 17% လောက်ရှိတယ် now patient ရဲ့ thyroid status ပေါ့နော် thyroid ကသူက hypo ဖြစ်နေတာလား hyper features ဖြစ်နေတာလားကိုစမ်းကြည့်ဖို့လိုတယ်အဲ့တော့ဒီ patient မှာတော့ right မှာ firm nodule လေးတွေ့တယ် lymph node တွေစမ်းလို့မမိပါဘူး clinically တော့ euthyroid ပဲအဲ့တော့ examination ပြီးသွားရင်ဘာ test တွေလုပ်မလဲပေါ့ thyroid function test လုပ်ပါမယ်များသောအားဖြင့် thyroid cancer တွေကဘာကို chemically euthyroid ပါ hyper တွေ့ခဲ့တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့သူတို့ဒီ nodule က toxic adenoma ဖြစ်ဖို့ပိုများတယ် benign ဖြစ်ဖို့ပိုပြီးတော့ chance ရှိတယ်ပေါ့ပြီးရင်တော့ thyroid ultrasound ဆက်သွားပါမယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့တိုင်းနေတဲ့ serum thyroglobulin ပေါ့ဒီ serum thyroglobulin က most of the thyroid disease တွေမှာများနေတိုင်းတယ်ဒါကြောင့်မလို့ thyroid cancer ကို diagnosis လုပ်ဖို့အတွက်တော့သူက specific မဖြစ်ဘူးဒါပေမဲ့ခွဲပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့ monitor of the recurrence အတွက်တော့ thyroglobulin ကအသုံးတည့်ပါတယ်အဲ့တော့ thyroid nodule တစ်ခုကိုတွေ့ပြီဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ TSH ဖောက်လိုက်မယ် TSH က suppress ဖြစ်နေလားနည်းနေရဆိုလို့ရှိရင်တော့ radio isotope scan ပေါ့ thyroid scan ကိုသွားလိုက်ပါအဲ့တော့ thyroid scan မှာဒီအလုံးလေးကuptake အများကြီးဖြစ်နေရဆိုတော့ဒါကို hot nodule လို့ခေါ်တယ် hot nodule ကနေ malignancy ဖြစ်ဖို့က less than 1% ပဲရှိတယ်အဲ့တော့ဒီ nodule က thyroid တခြား gland လိုပဲအကုန်လုံး uptake လုပ်တယ်ဆိုရင် 1 nodule ပါအဲ့တော့ဒီအလုံးလေးက uptake မလုပ်ဘူးဆို9 nodule လို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့တော့9 nodule ကနေ malignancy ဖြစ်တဲ့ risk ကတော့5 to 10% ပဲရှိပါတယ်9 nodule ဘာတွေကြောင့်ဖြစ်နိုင်လဲဆိုခုနပြောခဲ့တဲ့ colloid တို့ hashimoto-thyroiditis တွေကလည်းဖြစ်နိုင်တယ် malignancy ကလည်း9 nodule ဖြစ်နိုင်တယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့အလုံးတစ်လုံးကိုတွေးလို့ရှိရင် hyperfunctioning nodule တွေးလိုက်လို့ရှိရင်သူက malignancy ဖြစ်နိုင်ခြေနည်းသွားပါပြီအဲ့တော့ hot nodule toxic adenoma ကိုတော့ definitive therapy ဖြစ်တဲ့ surgery တို့ REI တို့သွားဖို့လိုပါမယ်တကယ်လို့ TSH က normal or increase ဖြစ်နေတယ်ဆိုရင်တော့နောက်တစ်ဆင့်ဒီ thyroid ultrasound သွားပါမယ် thyroid ultrasound ကိုကြည့်ပြီးတော့မှသူ့ရဲ့ criteria ကို assess လုပ်ဖို့လိုမယ် FNA ယူမယ်မယူဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီ case ကိုစစ်လိုက်တဲ့အခါကျတော့ TSH က 2.1 ဆိုကျွန်တော်တို့ thyroid ultrasound ဆက်သွားမယ်thyroid ultrasound မှာဘာတွေကြည့်လို့ရလဲဆိုဒီဟာတကယ် true nodule လားတစ်ခါလေးမှာ thyroiditis တွေကကင်ကြည့်လိုက်လို့ရှင် nodule လို့ထင်တယ် ultrasound မှာ nodule မရှိတဲ့ pseudo nodule တွေဖြစ်နိုင်တယ်နောက် ultrasound pattern တွေကိုကြည့်ဖို့လိုပဲ nodule ကဘယ်လောက် size ရှိလဲ clinically palpable မဖြစ်တဲ့ lymph node တွေရောတွေ့နိုင်လားစမ်းလို့ရတယ် FNA သွားမလားဆိုတာကို ultrasound နဲ့ decide လုပ်ပါမယ်အဲ့တော့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ ACR thyroid ပေါ့နော်American College of Radiology ကလုပ်ထားတဲ့ thyroid imaging report ရဲ့ data system ဆိုတာလေးကိုသုံးရင်တော့ thyroid ultrasound တွေကအရင်လွယ်တယ်သူဒီ FNA ယူရမှာလား follow up လုပ်ရမှာလားဆိုတာကို decide လုပ်ပေးနိုင်တယ်နောက်ပြီးတော့ benign lesion တွေကိုလည်း confidently ထားခဲ့လို့ရတယ်ပေါ့အဲ့တော့တခြား European လုပ်တဲ့ ET thyroid ပေါ့နော် European Thyroid Association နောက် Korea လုပ်တဲ့ K thyroid ဆိုတာရှိပါသေးတယ်ကျွန်မဒီနေ့တော့ဒီမှာ ACR thyroid ကိုပဲ mention လုပ်သွားပါမယ်အဲ့တော့ thyroid ultrasound ကြည့်ရင်ဘာတွေကိုကြည့်ရမှာလဲ composition echogenicity shape margin နဲ့ echogenic foci ကိုကြည့်ပါမယ် composition ဆိုတာဘာလဲ composition ဆိုတာဒီ thyroid gland ကဘာနဲ့လုပ်ထားလဲပေါ့ဘာရှိလဲပေါ့အဲ့တော့ဒီပုံလေးမှာကြည့်ရင်တော့ဘေးမှာရှိတဲ့ carotid artery နဲ့တပုံစံနဲ့ဖြစ်တယ်ဒါဒီ cystic ပါဘေးက thyroid tissue ပေါ့နော်အဲ့တော့ cystic ဆိုရင်အထဲမှာမဲနေတယ်အဲ့တော့အဲ့ cyst ထဲမှာ thyroid tissue လေးတွေပါလာပြီဆိုရင်တော့ that is a mixed nodule cystic solid လို့ခေါ်ပါတယ်ဒီထဲမှာ sponge လို့ဖြစ်နေရင် multiple septal သေးသေးလေးတွေရှိရင်တော့ဒါကို spongiform လို့ခေါ်ပါတယ် spongiform တွေ usually benign ပါတကယ်လို့အထဲမှာဘာ cyst မှာ thyroid tissue အသားတွေကြီးပဲဆိုရင်တော့ that is solid ပါအဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ decomposition ထဲမှာဘယ်ဟာလဲဆိုတာရွေးရုံပဲပေါ့နော်ဒုတိယတော့ echogenicity ဆိုတာဘေ
ဘေးမှာရှိတဲ့ thyroid gland နဲ့ဒီ nodule ကဘယ်လိုမျိုး relation ရှိလဲပေါ့ဒါလေးဆိုရင် first ပုံမှာပို့ပြီးတော့မဲနေတယ် that is hypoechoic second picture မှာဆိုရင် thyroid ဘေးက gland တဲ့ဆိုင်နည်းနည်းလေးပိုဖြူနေတယ် that is a hyperechoic ပေါ့နော်ဒီ last picture မှာတော့ဘေးကရှိတဲ့ thyroid gland နဲ့ nodule တွေကတစ်ခုတည်းလို့ဖြစ်နေတယ်ပေါ့ဒါဆိုရင် isoechoic ပါအဲ့တော့ဒီထဲကနေတစ်ခုရွေးလိုက်ပဲပေါ့နောက်တစ်ခုက shape ကတော့ကျမတို့ ultrasound ထုတ်တဲ့ချိန်မှာ transverse diameter ကိုတိုင်းလိုက်တယ်ပြီး AP diameter ကိုတိုင်းလိုက်တယ် transverse ကပိုကြီးနေရင် that is wider than tall လို့ခေါ်ပါတယ် AP diameter ကပိုရှိနေရင် taller than wide လို့ခေါ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီ shape ထဲမှာရွေးလိုက်ရုံပဲပေါ့နောက် margin ကတော့လွယ်ပါတယ် well defined ဖြစ်နေလား ill defined လား lobulated ဘေးက tissue တွေကို invade လုပ်နေလားဆိုတာကြည့်ဖို့လိုတယ်နောက်ဆုံးတစ်ခုကတော့ echogenic foci ပေါ့အဲ့တော့ဒီပုံလေးမှာဆိုရင်သူက V shape လေးတွေအဆက်ပြောက်လေးတွေရှိရဆိုရင် that is a comet tail ပေါ့နော် comet tail က colloid goiter တွေမှာတွေ့တတ်တယ် totally benign ပါဒါပေမဲ့အဲ့လိုမဟုတ်ဘူးခဲမှာ calcification သေးသေးလေးတွေ Pantic echogenic foci ရှိရဆိုရင် this is usually the samoma body တောင်ဖြစ်တာ papillary thyroid cancer တွေမှာတွေ့တတ်တယ်နောက် eggshell လို့ခေါ်တဲ့ ring calcification ရှိလားအဲ့တော့တရားရှိဒါလေးတွေကြည့်ရမှာပေါ့နော်တချို့nodule တွေကထဲမှာဘာမှမရှိရလဲဖြစ်နိုင်တယ်အဲ့တော့ဒီ5ခုကိုကြည့်ပြီးသွားရင်တော့ ACR thyroid ကို calculate လုပ်လို့ရပါပြီနောက်တစ်ခုကတော့ဒီ ultrasound ကိုကြည့်လိုက်တာနဲ့ malignancy လို့ထင်တဲ့ features လေးတွေရှိတယ်ဒါပါလဲဆိုရင် macally hypoechogenicနောက်ကဘေးက margin တွေက lobulated ဖြစ်နေမယ်ခုနပြခဲ့တဲ့ microcalcification တွေရှိမယ် shape အရ taller than wide ဖြစ်မယ်ဘေးမှာရှိတဲ့ strap muscle တွေကို invade လုပ်နေတယ် lymph node တွေရှိရဆိုရင်တော့ malignancy ကို suspect ဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီ patient လေးကိုကျမတို့ ultrasound တောင်းလိုက်တယ် report ကဒီ nodule စီ 2.1 cm solid ပါ hypoechoic wider than tall ill defined margin pantic echogenic foci no lymph adenopathy ဆိုပြီးတော့ report လေးထွက်လာပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော် ultrasound report ကိုတစ်ခုကြည့်တဲ့အခါမှာ size ကိုပဲမကြည့်ဘဲနဲ့ဒီ portion လေးတွေကိုလိုက်ကြည့်ဖို့လိုပါတယ်အဲ့တော့ဒီ patient ရဲ့ ACR thyroid ကဘယ်လောက်ရှိလဲသူ့ကိုကျမတို့ FNAC ယူမှာလားပေါ့နော်ဒါလေးကိုကြည့်အောင်အဲ့တော့ ACR thyroid ဆိုတာခုနပြောခဲ့တဲ့ကျမတို့ composition 5ခုစီကိုတွေ့တဲ့ဟာလေးတွေကို tick လုပ်သွားရုံပဲအဲ့တော့ဒီ patient က solid hypoechoic wider than tall ill defined and pantic echogenic foci ဆိုတော့တွက်လိုက်တော့အားလုံးက7 point ရှိပါတယ်7 point ဆိုရင် thyroid 5ပါ highly suspicious lesion မှာ FNA ဒီ1 cm ကျော်ရင်ယူရပါမယ် less than 1 ဆိုရင်တော့ follow up လုပ်ရပါမယ်အဲ့တော့ဒီ thyroid ရဲ့အားသာချက်ကဘယ်နှမှတ်ရတာလဲဒါ suspicious ဖြစ်လား moderate လား FNA ကိုတိတိကျကျ decide လုပ်လို့ရပါတယ်အဲ့တော့ဒီ patient လေးက ACR thyroid က5ထွက်သွားတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျမတို့ thyroid က9မှတ်ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ size ကိုကြည့်လိုက်တယ် size ဒီ1 cm ကျော်ရင် FNA ယူပါဆိုတော့သူ့ကို FNAC ယူလိုက်တယ်အဲ့တော့ thyroid FNAC ကတကယ်တော့ thyroid nodule ရဲ့ evaluation မှာတကယ် gold standard ပါဘယ်သူတွေလုပ်လို့ရလဲဆိုရင် interventional radiologist လုပ်လို့ရတယ် endocrinologist လုပ်လို့ရတယ် and the surgeon တွေလုပ်လို့ရပါတယ် it's very simple ပါ outpatient မှာလုပ်လို့ရတယ်နောက်သူတို့ရဲ့ sensitivity specificity ကလည်းကောင်းတယ်92% ကိုကျော်တယ်ဆိုတော့nodule တွေမှာ FNAC က key ပါဒါပေမဲ့သူ့မှာလည်း pitfall လေးတွေရှိတယ်ဥပမာ false negative rate က 7% လောက်ရှိတတ်တယ် non diagnostic စုပ်လိုက်တယ်ဘာမှအဖြေမထွက်လာတာလေ 5% ပေါ့နော်ဒါတွေကဘေးမှာရှိရခုနလို ring calcification တွေရှိနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင် diagnosis sample မရတာဖြစ်တတ်ပါတယ်နောက်ကသူက cell ကိုပဲကြည့်တာဖြစ်တဲ့ကြောင့်မလို့တကယ် tissue specimen လိုမျိုး vascular invasion တွေ capsular invasion တွေကိုတော့ကြည့်လို့မရဘူးပေါ့နောက်မှာ follicular cell cytology ထွက်လာရင်လည်းနည်းနည်းလေးweakness ရှိတယ်။ဘာလို့လဲဆိုတော့ follicular carcinoma လို့ပြောဖို့ဆိုလို့ရှိရင် invasion ကိုကြည့်ရတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့ follicular cytology မှာနည်းဒုက္ခရောက်တယ်ပေါ့နော်။နောက်တစ်ခုကတော့ papillary thyroid cancer ဒီပုံလေးမှာဆိုရင် papillary thyroid cancer ပါဒါပေမဲ့သူ့မှာ cystic portion ရှိနေတယ်။အဲ့တော့အဲ့ဒီ cystic portion လေးကိုပဲကျမတို့သွားယူလိုက်မိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ false negative FNA ထွက်လာနိုင်တယ်။အဲ့တော့ cystic papillary thyroid cancer တွေမှာနည်းနည်းမှားနိုင်တယ်ပေါ့နော်။ဒါဆိုရင်ဒီ thyroid cancer ဒီ FNA တွေကိုအကောင်းအောင်ပေါ့နော်ကျမတို့ဒီ key ကဘယ်လိုလုပ်မလဲဆိုရင်တကယ်လို့ nodule တစ်လုံးကို FNA ယူမယ်ဆိုရင်2 site ကယူတာအကောင်းဆုံးပဲ
တက်နိုင်ရင်တော့ on-site cytologic evaluation ခေါ်တယ်ပေါ့ဒီ specimen လေးကိုချက်ချင်း dry လုပ်ပြီး microscope နဲ့ကြည့်ပေးလိုက်ပြီးတော့ cell ပါတယ်မပါဘူးပြန်ယူရမယ်မယူတခါရေးဆုံးဖြတ်နိုင်ရင်တော့အရန်ကောင်းတယ်များသောအားဖြင့်မလုပ်နိုင်ဘူးပေါ့နော်နောက်ကတကယ်လို့ mix nodule ခုနပြောတဲ့ solid နဲ့ cystic portion ပါတဲ့ nodule တစ်ခုကို FNA ယူမယ်ဆိုရင်တော့ solid component ပါအောင် ultrasound guide လုပ်ပြီးတော့ယူသင့်တယ်နောက်ကတော့ကျွန်တော်အများတန်းတွေ့တယ်။လူကျူးစရာအများကြီးပဲဘယ်အလုံးကိုယူရမှာလဲပေါ့နော်။လူကျူးစရာအများများတယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ size ကိုကြည့်ရပါဘူး။အကြီးဆုံးအလုံးကိုယူတာမဟုတ်ဘူး။ ultrasound မှာခုနပြောတဲ့ suspicious ဖြစ်ဆုံးအလုံးကိုယူရမှာပါ။ multinodular တွေကိုယူမယ်ဆိုရင်တော့တစ်ချိန်ယူတဲ့အခါမှာနှလုံးထက်ပိုပြီးတော့မယူဘူးပေါ့နော်။နောက်တစ်ခါကျတော့ FNA ပို့လိုက်တယ်။ B9 တော့ထွက်လာတယ်။ဒါပေမဲ့ ultrasound ရအရန်ကို malignancy လို့ထင်တယ်။ irregular margin တွေနဲ့ calcification ရှိရထွင်ဘလောက်ပဲ B9 ထွက်ပါစေ FNA ကိုပြန်ပြီးတော့ယူပါအဲ့တော့ဒီ key points လေးတွေကို follow လုပ်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ကောင်းတဲ့ FNA result ကိုရမှာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ cytology report ကိုပို့လိုက်တယ် site ကောင်းတဲ့ဒီ report ကောင်းတဲ့ cytology တစ်ခုကိုရဖို့ဆိုရင်အနည်းဆုံး1 group မှာ cell 10ခုပါတယ်6 group ပါမှသာနေ pathologist ကခုနပြောတဲ့ကောင်းတဲ့ report ကိုထုတ်ပေးနိုင်မှာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီမှာ FNA မှာသုံးတာတော့ Bethesda system သူကခုနပြော reporting မှာတော့ specific လည်းဖြစ်တဲ့သုံးလို့လည်းအကောင်းဆုံး system ပါအဲ့တော့ပို့လိုက်တယ် Bethesda နဲ့ဘလို့အဖြေထွက်လာမှာလဲနံပါတ်1ကတော့ခုနမှန်းထားသလိုပဲ non diagnostic anticipatory ဆဲရကောင်းကောင်းပါမလားဘူးဒါဆိုဘာပြန်လုပ်ရမလဲဆိုရင်เนาะ ultrasound guided FNA ပြန်ယူပါ B9 ထွက်နိုင်တယ် B9 ဒီ 80% လောက်က B9 ထွက်တာပါဒါဆိုရင်တော့ monitor လုပ်ဖို့လိုပါတယ်အဲ့တော့နောက်တစ်ခုကတော့ suspicious of malignancy နဲ့ malignant ဆိုပြီးတော့ထွက်လာနိုင်တယ်ဒါဒီ 5% လောက်မှာထွက်တတ်တယ် malignant လို့ထင်ရင်တော့ surgery လုပ်ပါအဲ့တော့ဂျားထဲမှာဘာထွက်နိုင်လဲဆိုတော့ indeterminate ဆိုတာထွက်လာတတ်တယ်ဒါမသေးကြဘူးပေါ့ဘလို့ဟာမျိုးတွေလဲဆိုရင်တော့ ATPR indeterminate significant ALS နဲ့ FLUS ထွက်လာနိုင်တယ်ပေါ့နော်ဒါဆိုရင်တော့ patient နဲ့တေချာ counseling လုပ်ပါ FNA ပြန်ယူဖို့လိုရင်ယူရပါမယ်မသေးချာရင်တော့ ultrasound ကအရန်တူတယ်ဆိုရင် diagnostic surgical excision လုပ်လိုက်ပါ molecular testing တွေကတော့သိလည်းမလုပ်နိုင်ဘူးပေါ့နော် genetic testing လုပ်လို့ရပါတယ်ဒါပေမဲ့ follicular သာထွက်လာမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ diagnostic surgical excision လုပ်ပြီးတော့ biopsy ပို့လိုက်တာပြီးအကောင်းဆုံးပဲဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျမတို့ဒီ patient လေးကို FNA ယူလိုက်တဲ့ခါကျတော့ suspicious for malignancy ထွက်လာပါတယ်ဒါဆိုရင်ဘာဆက်လုပ်ရမလဲပေါ့နော်အဲ့တော့ malignant မထွက်ပဲ B9 ထွက်ခဲ့ရင်ရောပေါ့အဲ့တော့ B9 ဆိုရင်ရောဘာလုပ်မလဲ B9 နိုဂျူးတွေက ultrasound ကိုတစ်နှစ်နေရင်ပြန်ရိုက်လို့ရပါတယ်နောက်တစ်ခါမှာ ultrasound ကဒီအရင်ရိုက်ခဲ့တဲ့အတိုင်းပဲအရင်က stable ဖြစ်တယ် size ကလည်းဒီတိုင်းပဲဆိုရင်တော့နှစ်နှစ်နေမှာပြန်ပြီးတော့ repeat လုပ်ပါတကယ်လို့တစ်နှစ်မှာပြန်ပြီးတော့ ultrasound guided FNA လုပ်ခဲ့လို့ B9 ထွက်ခဲ့တယ်ဆိုလို့ရှိရင်နှစ်ခါ B9 ထွက်ရင် ultrasound surveillance လုပ်စရာမလိုပါဘူးနိုဂျူးကပထမတစ်ခါတော့ B9 ထွက်ထားတယ်ဒါပေမဲ့ size ကကြီးလာတယ် symptom တွေရှိလာတယ်ဆိုရင်လည်းအချိန်မီ FNAC ယူဖို့လိုပါဒါကတော့ B9 ကိုကျူးစေပါเนาะဟုတ်ပြီအဲ့တော့ကျမတို့ကဒီ malignant cytology ထွက်တဲ့အကြောင်းမလို့သူ့ကို total thyroidectomy လုပ်လိုက်ပါတယ်အဲ့တော့ indication for surgery က B9 နိုဂျူးတွေရောလုပ်လို့မရဘူးလားဆိုရပါတယ် B9 နိုဂျူးတွေဘယ်ချိန် surgery လုပ်မလဲ local pressure symptom တွေဖြစ်လာတယ်နိုဂျူးစရာအများကြီးရှိတယ်follow up လုပ်ရတာခက်တယ်နောက် ultrasound ကတော့အရန်တူပြီးတော့ B9 cytology ထွက်တယ်ဆိုရင်လည်းလုပ်သိရင်လုပ်ဖို့လိုတယ်အဲ့တော့ malignancy မှာ thyroidectomy လုပ်ရတဲ့ရည်ရွယ်ချက်ကတော့ခုနပြောသလို tumor ကိုဖယ်ဖို့ရယ် recurrence ကို minimize လုပ်ဖို့ရယ် RAI ပေးတဲ့အခါမှာ facilitate လုပ်ဖို့ရယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ thyroid surgery ကတော့ total thyroidectomy လုပ်တယ်ဆိုရင်များသောအားဖြင့် high volume surgeon တွေလုပ်တဲ့အခါမှာ complication တွေတော့နည်းတတ်ပါတယ်အဓိကကတော့ permanent hypothyroidism နဲ့ hypoparathyroidism တွေကပို့ပြီးတော့ common ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့ high volume surgeon လုပ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ဒီ complication တွေကအရင်ကိုနည်းပါတယ်အဲ့တော့ biopsy ရလာပြီးခွဲလိုက်ပြီးပို့လိုက်တဲ့အခါမှာသူက intraoperative မှာကြည့်ရတယ်ဘယ်နားတွေကိုကတ်နေလဲပေါ့ histology မှာလည်း invasion တွေရှိလားဆိုပြီးတော့ကြည့်ဖို့လိုတယ်အဲ့တော့သူက differentiated papillary thyroid cancer with invasion ဆိုပြီးတော့ histology report လေးထွက်လာပါတယ်ဒါဆိုရင်ကျမတို့က clinical pathological risk ကအရင်ရေးကြည့်တယ် American Thyroid Association 2005ကနေပြီးတော့ recurrence ဖြစ်နိုင်တဲ့ risk ပေါ့ဒီက clinical နဲ့ pathological အဖြေတွေကိုကြည့်ပြီးတော့ထုတ်ထားတာပါသူ့မှာ low risk ဆိုတာရှိတယ် low risk ဆိုတာဘာလဲဆိုတော့ recurrence low risk ကအရင်ကောင်းတဲ့ surgery မျိုးပေါ့အကုန်လုံးကုန်သွားတယ် metastasis ဘာမှမရှိဘူး
regional lymph node လဲဘာမှမရှိဘူးဆိုတော့ကျမတို့ low risk ပါဒါပေမဲ့ဒီ patient လိုမျိုး microscopic invasion လေးတွေတွေ့တယ် clinically မှာတော့ note ကမရှိဘူးဒါပေမဲ့ squalated specimen မှာပါသွားတဲ့ vascular invasion တွေရှိရဆိုလို့ရှိရင်တော့ intermediate risk ပေါ့နော်အဲ့တော့ high risk ကတော့ရှင်းပါတယ် high risk ကတော့ခွဲကနေကဘေးက tissue တွေကိုကတ်နေတဲ့ distant metastasis တွေရှိတယ် lymph node ကလည်း3 cm ကျော်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် that is a high risk ပါအဲ့တော့ဒီ patient ကတော့ ATA intermediate risk တွေဝင်သွားတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဒီ risk ကိုဘာလို့ခွဲဖို့အရေးကြီးလဲဆိုတော့ management ကဒီ risk ပေါ်မှာ depend ဖြစ်ပါတယ် differentiated thyroid cancer တွေရဲ့ treatment ကတော့နံပါတ်1ကတော့ surgery ပါ surgery is a main ပေါ့ key ပေါ့နောက်ပြီးလို့ရှိရင်တော့ခုနပြောခဲ့တဲ့ recurrent risk ကို stratify လုပ်ဖို့လိုပါမယ်အဲ့တော့များသောအားဖြင့်တော့ low risk နဲ့တချို့သော intermediate risk တွေက radioactive အောင်ရင်ပေးစရာမလိုပေါ့နော် TSH suppression တော့လိုတယ် and the active surveillance ပေါ့အဲ့တော့ ATA high risk လို့ခေါ်တဲ့ခုနပြောတဲ့ lymph node တွေ local invasion တွေရှိလို့ရှိရင်တော့ radioactive iodine apply လုပ်ရပါမယ် TSH suppression နဲ့ active surveillance ပါအဲ့တော့ဘာလုပ်နိုင်လဲဆိုရင် TSH ကို suppress ဖြစ်ဖို့လိုတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ TSH ဒီ growth factors for the thyroid nodule ပါဒါကြောင့်မလို့ TSH ပေးထားခြင်း suppress ဖြစ်ထားခြင်းအပြင် thyroid cancer ရဲ့ recurrence ကို reduce လုပ်နိုင်ပါတယ်ဒါကြောင့်မို့ levothyroxine နဲ့ suppress လုပ်ဖို့လိုတယ်အဲ့တော့လူတိုင်းကို radioactive iodine ပေးရမှာလားပေါ့နော်အဲ့တော့ဘလို့လူတွေမလို့ဆိုရင်ခုနပြောခဲ့တဲ့ဘာမှသိ invasion မရှိတဲ့ low risk patient တွေ micropapillary လို့ခေါ်တဲ့ less than 1 cm carcinoma တွေက usually တော့ radioactive iodine ပေးစရာမလိုဘူးဒါပေမဲ့ intermediate risk တွေကတော့ patient နဲ့ counseling လုပ်ရတယ်သူတို့တွေက follow up ပြန်လာနိုင်သလားဒါမှမဟုတ်သူတို့ရဲ့ cell type တွေကဘယ်လိုရှိလဲဒီပေါ်မူတည်ပြီးတော့ consider လုပ်လို့ရပါတယ်ဒါပေမဲ့ ATA high risk တွေကတော့ radioactive iodine ကိုဘေးကိုပေးရပါမယ် it is recommended ပါအဲ့တော့ဒီ patient ကတော့ intermediate risk ဆိုတော့ကျမတို့က patient နဲ့ counseling လုပ်လိုက်တယ်သူက radioactive iodine ကိုယူလိုက်တယ်ပေါ့နော်ပြီးရင် thyroglobulin နဲ့ anti-thyroglobulin အဲ့တော့ thyroid cancer တွေကို surgery လုပ်ပြီးရင်ဘယ်လို follow up လုပ်မှာလဲပေါ့အဲ့တော့ monitoring of residual recurrence disease after surgery ပါဒါပေမဲ့ thyroglobulin ဒီ thyroid follicle ဆီကထွက်တယ် thyroid gland လုံးဝမရှိတော့ဘူးဆို thyroglobulin should be low ပေါ့နည်းနေရမယ်အဲ့တော့ကျမတို့ကဒါကို monitoring အနေနဲ့ဆက်သုံးတယ်ဒါမဲ့ thyroglobulin ကိုဖောက်မယ်ဆိုရင် anti-thyroglobulin ကိုပါထည့်စစ်ဖို့လိုပါတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီ antibody တွေရှိနေပြီဆိုလို့ရှိရင် thyroglobulin တွေက falsely low ပေါ့နည်းနေတတ်တယ်တကယ်တည်းဒီ patient က recurrence ဖြစ်တယ် thyroglobulin ကတက်နေရမှာ antibody ရှိရတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့မတက်ဖဲနဲ့နည်းနေရမျိုးဖြစ်နိုင်ပါတယ်ဒါကြောင့်မို့ recommend လုပ်တာကတော့ TG ရဲ့ NTG ကိုတွဲဖောက်ပါပါเนาะဘယ်အချိန်မှာ excellent response လို့ပြောမလဲပေါ့suppress TG ဆိုတာကျမတို့က levothyroxine ပေးပြီးစစ်တဲ့ TG ပေါ့အဲ့ချိန်မှာ DSH နေတဲ့အချိန်မှာစစ်လိုက်ရင် less than 0.2 အောက်ရောက်တယ်ဆိုရင်ဒီ patient ဒီအရန်ကိုငါပြောတဲ့ recurrence rate ကအရန်နေတယ် complete excellent response ပါ stimulated TG ဆိုတာကတော့ဒီ thyroglobulin ကို DSH တက်အောင်လုပ်ပြီးမှဖောက်တဲ့ result ပေါ့နော် DSH ကို30လောက်ထိတက်အောင်levothyroxine ကို withhold လုပ်လိုက်ပြီးမှဖောက်တဲ့ result ဒီ less than 1ဆိုရင်တော့ဒါဒီအရန်ကောင်းတဲ့ excellent response ဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီမှာဆိုရင် thyroid nodule ကို thyroid cancer ထိရောက်ပြီး diagnosis ရပြီးတော့ခွဲပြီးတဲ့အခါမှာ long term follow up တွေဘယ်လိုလုပ်လို့ရလဲပေါ့အဲ့တော့ နံပါတ်1ကတော့ monitoring အရေးကြီးပါတယ် TG နဲ့ anti-TG ကိုဖောက်ပါမယ်တကယ်လို့ခုနလိုမျိုးအရန်ကောင်းတဲ့ response မျိုးရောက်ခဲ့ရင်တော့6 to 12 month ပေါ့နောက်ပိုင်းမှာ12 to 24 month ထိ extend လုပ်လို့ရတယ် neck ultrasound ဒီခုနပြောသလို reproducible ဖြစ်တယ်တစ်နှစ်တစ်ခါတော့ရိုက်သင့်ပါတယ်radio isotope ခုနပြောရဲ isotope whole body scan တွေကတော့တချို့ indication ရှိတဲ့လူတွေဒါမှမဟုတ် radioactive iodine apply လုပ်ထားပြီးတော့ post မှာလိုက်ပြီးတော့စစ်လို့ရတယ်လူတိုင်းကိုမစစ်ဘူး TG တွေတက်လာရင်တော့ scanning လုပ်တယ်အဲ့တော့ TSH target ဘယ်လိုလုပ်မလဲကျမတို့က TSH ကို suppress လုပ်ဖို့လိုပါတယ်ကိုယ့်စီကိုလူနာလာလို့ရှိရင်ဒီကို suppress လုပ်ဖို့ရအတွက် levothyroxine dose ကို adjust လုပ်ဖို့လိုတယ်အဲ့တော့ဘယ်လောက်ထားမှာလဲlow risk thyroid cancer တွေကောင်းတဲ့လူတွေဆိုလို့ရှိရင်တော့ TSH ကို 0.5 to 2 ကြားမှာရအောင် levothyroxine ကို dose adjust လုပ်ဖို့လိုတယ် intermediate risk ပေါ့ခုန patient လူမျိုးဆိုရင်တော့ 0.1 to 0.5 အထိထားမယ်ဆိုရင်တော့အကောင်းဆုံးပါနောက် high risk patient တွေ high risk ဆိုတာတော့ခုန metastasis ရှိထားတဲ့လူမျိုးတွေဆိုရင်တော့less than 0.1
အောက်ထိရအောင်ထားဖို့လိုပါမယ်အဲ့တော့ဒီ case လေးက suppress TG ဖြစ်ပါတယ် TG ကိုတိုင်းလိုက်တဲ့ခါကျတော့ 0.2 ပေါ့သူရဲ့ TSH လေးကလည်း 0.3 ရအောင်ထားပြီးတော့ levothyroxine ကို adjust လုပ်ထားတယ် ultrasound နဲ့ပြန်ကြည့်တော့လေ residual tissue လည်းမရှိဘူး lymph node လည်းမရှိဘူးဆိုတော့ it's a happy ending ပေါ့နော် patient recovery နဲ့ happy ending ပါအဲ့တော့ဒီ multidisciplinary team လို့တယ်ကျမတို့ thyroid nodule approach လုပ်တဲ့ခါမှာ oncologist က ENT surgeon pathology နောက်က radio interventional radiologist nuclear medicine အကုန်လုံးပါမှဒါ thyroid nodule နဲ့ thyroid malignancy ကိုနောက်ပြောသလိုကောင်းတဲ့ best outcome ရဖို့အတွက် manage လုပ်နိုင်ပါအဲ့တော့ကျမရဲ့ final ဒါ take home message ကတော့ most of the nodule တွေက cancerous မဟုတ်ပါဘူးနောက် nodule တွေကိုတွေ့မယ်ဆိုရင်တော့ TSH thyroid ultrasound နဲ့ FNA ကို proceed လုပ်ဖို့လိုပါတယ် cancerous မဖြစ်တဲ့ဟာတွေကို monitor လုပ်ပါ cancer တွေ့ရင်တော့ total thyroidectomy ကိုရပါတယ်နောက် treatment အနေနဲ့ကတော့ surgery radioactive iodine TSH suppression နဲ့ long term ခုနပြောတဲ့ surveillance လုပ်ဖို့အရေးကြီးပါတယ်အဲ့တော့ဒါလေးကတော့ကျွန်မ thyroid ultrasound သွားခဲ့တဲ့ UCSF Fresno California ကျွန်မဆရာနဲ့ဆေးရုံပုံလေးပါရှင်အားလုံးကျေးဇူးတင်ပါတယ် Okay, thank you very much, Daniel Sumyin, for a very excellent talk and also very comprehensive. No, thyroid nodule so below no approach low amle so that no marudini all the clinicians they no low amle so approach ko ti ang pyo pya pi jesu tin ba no and so the both the speaker no have questions ဒီနည်းနည်းတော့ရှိတယ်ဟိုကြာညိုအတွက်တော့မဟုတ်ဘူးအေးအောင်အတွက်ပေါ့နော်အချိန်ကတော့နည်းနည်းလိုတယ်ဆိုတော့ဒီ questions အားလုံးကိုတော့ကျမတို့ဖြေပေးခြင်းပါတယ်ဒါပေမဲ့တချို့ questions တွေကအကြာကြီးဖြေရမှာမို့လို့လေဆိုတော့ဒီထဲမှာနည်းနည်းလဲတိုမယ်နော် relevant လည်းဖြစ်မဲ့မေးခွန်းတစ်ခုလေးပေါ့နော်အဲ့ဒါအေးအောင်ကိုဆိုလိုတာအေးအောင်မေးထားတာပေါ့နော်သူကတော့သူကဒီမှာ plasma aldosterone နဲ့ renin တွေကိုတိုင်းလို့ရှိရင် random ပဲတိုင်းရမလားဘယ်လိုအချိန်နေနဲ့တိုင်းရမလဲသူပေးတဲ့ anti hypertensive တွေကိုရထားမလားလို့အဲ့ဒီမိကုန်းလေးတော့ဖြည့်တင်ပါတယ်တင်တယ်အေးအောင်ဖြည့်ပေးပါအောင်ဟုတ်ကဲ့မောင်ကျေးဇူးပါပဲသူက random တိုင်းရမလားဆိုတော့သူ morning sample ယူရပါမယ်အဲ့ဟာထပြီးတော့2နာရီလောက်တော့ ambulatory ဖြစ်နေတဲ့နေလားလीနောက် test မလုပ်ခင်ကိုကျမတို့ကများသောအားဖြင့်ကတော့ကျမတို့က seated position မှာပဲနေခိုင်းလိုက်တယ်2နာရီလောက်ငြိမ်နေခိုင်းလိုက်တယ်ဆိုရင်သူ့ရဲ့ဒီ renin level တွေကငြိမ်သွားတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုလုပ်ပါတယ်နော်အဲ့ upright position မှာတော့ယူတယ် 2 hours after ambulatory နောက်တစ်ခုက anti hypertensive လို့မလို့ဆိုတဲ့ကိစ္စနဲ့ပတ်သက်လို့ပေါ့နော် William Yang ကတော့အပြတ်ပြောတယ်ဘာဆေးမှရက်စရာမလိုဘူးတဲ့နော်ဒါပေမဲ့လို့ဒီပေါ့ကိုမျောလင့်ထားတဲ့အတိုင်းမဖြစ်လာဘူးဆိုရင်တော့ပြန်ကြည့်လိုက်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဘေးကင်းတာတွေကတော့ဘာလဲဆိုတော့ calcium channel blocker တွေရယ် alpha blocker တွေရယ်ကတော့ဘာမှသိ interference မရှိတဲ့အတွက်ဒီဆေးတွေကိုပေးလို့ရတယ်အဲ့ဒါမှမရဘူးဆိုရင်တော့ဒီ spironolactone ပေးပြီးလဲဖောက်လို့တော့ရတယ်နော်ဒါပေမဲ့လို့သူ့ရဲ့ဖြစ်နိုင်တဲ့ false negative rates တွေကိုတော့သိထားရမယ်အဲနောက်အခု ACI ARB ဆိုလဲအဲ့လိုပဲသူကဒီ anti hypertensive တွေထဲမှာအများစုက false negative ကိုပဲဖြစ်စေတာ false positive ကိုဖြစ်စေတဲ့ဆေးကတိတ်မပါဘူးမရှိသလောက်ပဲဒါပေမဲ့တချို့စာအုပ်တွေကတော့ beta blocker လေးတွေမှာတော့အနည်းငယ်ရှိရလို့ပြောတယ်ဒါပေမဲ့ ACI ARB diuretics တွေအများစုကတော့ false negative ပဲဖြစ်တာ false positive မဖြစ်ဘူးအဲ့တော့အဲ့ဆေးတွေတောက်ရက်နဲ့မှာကိုယ့်ရဲ့တွေးရှိချက်က positive screening ဖြစ်တယ်ဆိုခဲ့လို့ရှိရင်ဒါသိကြတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဆေးတွေကရက်စရာမလိုဘူးရက်ချင်ခဲ့လို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒီ spironolactone ကိုရရမယ်ဆိုခဲ့လို့ရှိရင်6 weeks now hypokalemia ရှိရင်လည်းတချို့က AR ABC ကိုမစစ်ဘူး hypokalemia မရှိနေသေးရင်ဘာလို့ဆို hypokalemia ကသူက aldosterone level ကိုကျစီတဲ့အခါကျတော့အဲ့မှာ false negative ထွက်သွားတယ်အဲ့ဒါကြောင့်မို့ potassium level ကို optimize လုပ်ပြီးမှဖောက်ရင်တော့ပိုကောင်းတယ်ကျေးဇူးဟုတ်ကဲ့ပါဆိုတော့ဒီချိန်ကလည်းအတိအကျပါပဲ45နော်12:45 so we are on time and we have give the very informative educations for အလုံး GPs ရော clinicians တွေအလုံးအတွက်ဒီနေ့ကျမတို့ endocrine subject အနေနဲ့ကျမတို့အများကြီးပညာပေးနိုင်ခဲ့ပါတယ်Paris speakers Professor A အောင်နဲ့ဂျာညိုစိုးမြင့်တို့ကိုလည်းနော်တို့ရဲ့ very excellent နော် presentation အတွက်အများကြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ်လို့နော်တို့ကြားရင်းနဲ့ကျမတို့ညီကုန်းချုပ်ပါရှင်နော်